ci zęby nie łyskaj. Jaj, jaj. A to co było? Rōnczki mŏ. Nie, ocet mioł mu. I co? Jaj. Nie ma tu. A na ślepo ja. O, ty weź. Za Wiktorowi. Ja. A nie, to jest mojego syna, to robi. Ja i kogoś wyrywa, nie, on zrobi. Ja, ty weź. Paku, Zabijam. To co po bazuchu, Paku, jak ty utorysz. Nie. Bez, nie robię, jak robią. A my jesteśmy w chuju. Nie, nie. A nie? Idziemy tak, nie, to spodnie, no? A nie? A gdzie ja, bo nie? Ja lubię. Na. Paku, nie, a to mamy robię jak Josina, nie? No. No, ona się robi tam i... A on przyszedł sklepi. A ty weź! A tylko z nas. I weź, i weź, jaj, jaj! A kurde, ale ma... A tu masz Josina, nie, Paku, nie? Tatryczuk ma domu, nie? Narobi jaj, jaj, jaj! Nie? Tak. To już tu. Teraz śliwku siedź. Nie, śliwku teraz siedź. Posuń się i dalej. A taka koza. Siedź se na bicykle, a posztar. Nie. A taka koza? Weź mi tu. Daj mu okulary. Chodź, nakamerujmy się, damy się na... Gdzie moje okulary? Lubowo. Ona mnie zjeżdżasz. Z mojej dubic. Nie. Pozabij. A nie, wiem, to jest widoku, nie? A ma, że synu robi. Bo on, kurwa, ty wziął synu, nie? No, zawsze robi tak, nie, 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 nie. Jak ten, kim, kim, nie? Czekaj, zobaczę. Teraz zobaczę. Pochapa. Ale po Albi Macer nie utorczę nikomu. Możesz wszystko robić. Zielony pojeba, kurwa. A nie śmiej się. A ten się, odpala się, mnie. Się. Zielony pojeba, kurwa. To nie ma tam, nie będzie. A, Mackaj, Ficiu, my pōjdymy do lesa. Jak, jeszcze raz? Ficiu, my pōjdymy do lesa, ale se podzygam. A dobre, i chuj jeden. Co se chonisz? Gdzie małe? Ludzka. Ja, za ty si major. Ale wiecie, bratowie, nie? Ej, podaj picy do rana, aby pokryć na milako i... Ale wiecie, bratowie, nie? Wiecie, bratowie. No tak raz mu. I to ja, ty. Co ma kuń uryty zero? Bo się podzygał. A, wracam. A normalnie jak rabawa. Jeszcze raz, Julie. Jak ten, Dawaj. tak? Ten przepyzwolał. Ale jak ma ryty zero? Badi, badi. Badi, badi, ej, badi, badi. A popo. Nie badi, Słuchaj, kurwa. Mamulunku. No po cygański, po romski, kun ma chus. Kun ma Kurwa, cele. chuj. Kun ma cele. Nigdy nie ma cele. Co ma Big Roy? To się podzygał. No, ja tu nie dzigał, ale nie dzigał się, ja mam taki zazitok. Ja się nie mi wuzera, jak myślę, że to sam deal zrobił. A, sobie rad puszkujesz, ej? Ja chcę wziąć mora, a nie kurwa. A ty sobie rad puszkujesz, nie? Ale już tu było. Jak, jak, jak? Już tu było, kielo, bez raz. No, ale to ta kurwa jak teraz była? A ja od razu lał, nie? No, a teraz? Było na mnie. No, a przyszedł on. No, kto? Won. A won, ale co, no. Kurwa, co Kancik. A to nie, ta do Kancik, no, ale to musi powiedzieć. Włado Kancik. Władimir Milenki. No, dobre. No. No, a ja to od zaczątku aż do... Nie. Wszystko podobno, podobno. A u na mnie, Nie, nic ci tu. A u na mnie. Czekaj, teraz ja idę. Tunda, teraz ty tu poz. Ja tam nie wiem. A ona ale podoba Bożenu. Ty za jedną cygaretkę. Dobra, Lubo, ej. Nie. Lubo pojebał Błażenu. Mam jaki zazitok. Ano, z tym to Ale ja się was pozygał to tu. Żena, nie kurą. Ano, mała rycyzyru. Widzisz? To jest ludzkie. Na co jest żena, żeby się zygała, nie? A czemu myślę, że to nic nie... No, ale ty mu tą kamerę na kurę mał. A może chodzi kosiczka śladka do Wróbnicy? Ano. A proszę by nie mogła? Proszę by nie mogła. Ja się kurę pozygał. Ano, udali me. Ty si ma udał. Au. Kebym cię poznał, ale ja by się na mnie patrzył, no powiedz. Ja kriwo. Zuzia, ja bym cię poznał, ale byłoby się na mnie. Nie. Ta czemu? Hańba. No, a żeby, a dałby się mnie do basy. A ja by się przyszedł z basjami. Nie, ja ci dam, Adamku, ty. A ja przyszedł z basy, ja by się na mnie patrzył. Tak kriwo. A to znamená, że ja by szedł furt. Nie? Wysuwaj się na mnie. No, no, parōma kańci, a czym się Weź, ja ci mam chuja pajdowo kańci. A to byśmy już powiedzieli. A no, cygan jest ja na zachōd. A, Lubo to si używa na chudaczkoj. Ano. Chudak, chudak, Lubo, co nie wsika. Na wino. Ano, tak to si używajōm hebkaci przed podporōm. Nie ma nioki. Amen. Amen, usłał. Halleluja. Tak si używajōm to karowcy przed podporōm. O, kira baba, baba, sante, bebe, sere, baba, sante. O, Panie, ja prosím, Panie, na Czekaj, czekaj, daj od kōńca. A ty daj od kōńca kamerōm. Czekaj. Stōnda, wiesz, bo co modli na paka. Czekaj.